Kedamtang Therepo niphai 31 arni Karbi Anglong Hidipi ahavar along tomon arve kephi pen ajok ke-ongdung ahem panahokdun nangdolo. Lasonthotsi Hidipi ahavar pen ahir ketan muchot mate tomon charting West Karbi Anglong District angkang Chinthong constituency angkang along akejap dam ahur ketanpik ajok don 70 ahemtun hengnodun-etlo. Laso angbong pen 70 ahemtun atum aphan ke ahem amachen ujok anta kapanahokpi-et lapen bang 7 arat atum abang ke areng ahu sodun nangkoklo. Tomon charting keja rong throk lake Ummat 1, Ummat 2, Langhonjar, Tharve Langso, Umsder lapen Umtirva pusi pangthekpon. Kesung kepho angbong pen don 7 ahemtun abang ke kachirivong nang ahem kavedet ajok jo pangthang kaprek ahem alongsi chepachongdam nangkoklo. Don 7 arat atum kesung aputhak rat atum chini pen rong asar ahin pen kapinkhat ateng pen rat chingrumsi arni arve kachepachongvongji aphan pura hem kekimpi asai dengpon. Bangso atomon charting kejap ahut areng ahu kesodun angbong pen Prakash Teron arta ningkan 45, Maloti Timungpi arta ningkan 31, Mirlin Ingtipi arta ningkan 13 lapen Harsing Ingti atum abang ke areng kesodun asai ahir ingtangchetlo pusi thanpon. Lasi lapuson kesung ahut KAAC kachari atum nanglangdun tha pusi kachiningri padopon. আমাৰ থাৰ্বেলাংচু, উম্বাত আৰু উমতৰুৱা এই তিনিখন গাঁৱত যিটো চাইক্লন আহিছে, চাইক্লনৰ কাৰণে ইয়াত থাৰ্বেলাংচুত সাত ঘৰ টোটেলি ধ্বংস হৈ গ'ল। তেওঁলোকৰ এতিয়ালৈকে গৰু, ছাগলী, গাহৰি, লগতে মানুহ ইনজিয়ৰ হৈছে সাতজনমান। তাৰে তিনিজনমান হস্পিটেলাইজ হৈ আছে আৰু কিছুমান ঘৰতে ইয়াত চিকিৎসা কৰি আছে। আৰু গোটেই আমি এতিয়া চাই আছোঁ, ইনকুৱাৰী কৰি পেলাই দেখিছোঁ যে ঘৰবিলাক টোটেলি ধ্বংস হৈছে ইয়াত। গতিকে আমি বিশেষকৈ কাউন্সিলক, লগতে আমাৰ MAC ডাঙৰীয়াক আমি অনুৰোধ জনাওঁ যে তেখেতে স্পটত আহি পেলাই টিম কাৰ্বি আংলং লৈ পেলাই অলপ ইয়াত চাই দুখীয়া মানুহবিলাকৰ কাৰণে অতি সোনকালে সহায় কৰিবলৈ আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ। Bonta birta ketok apor ahut an abang ke District Disaster Management Authority mate DDMA lapen KAAC abitung atum kapaledun avelang pusi pachinipon. Karbi আংলং টিম আমাৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰক অনুৰোধ কৰোঁ আৰু আমাৰ MDC Abhijit Kuru ছাৰক অনুৰোধ কৰি আমি আমাৰ চিন্থং যিমান লিডাৰ আছে চবক অনুৰোধ কৰি আমাৰ ক্ষয় ক্ষতিৰ কাৰণে অলপ হেল্প কৰিব নেকি বুলি আশা কৰি মই গাঁওবুঢ়া হৈ, চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া হৈ মই আজি সকলো আমাৰ কাৰ্বি আংলং টিমক অনুৰোধ জনাওঁ। Pinkhat pen lasi nelitum seme dam lasi nelitum kelang dam bet pulote nelitum seme me ason thengtheng dam longlo lasi hala kedobom Chinthong MAC akehai Abhijit Kuru sitame nangli sitame ladak nelitum Langhonjar arat kesung along sitame nangli sitame nangchehumri pen nanglang asonte pusi nelitum rat atum ke nangchiningri-ik dun-iklo. News report, KATV News.